Tongghâlla songkan napa? Songkan towa. È ka'imma bâdâ towa ngodâ polè. Nèka lo' bisa apasa kèya napa? Towa ghâllu. Mon nèka apasa lobâr, sakè'. Dârina towa. Bânnè kèng polana panyakèt, kèng dârina seppona lo' bisa apasa. Maka dâ' remma orèng ka'dinto, maka orèng nèka wajib apasa. Kèng sabbhân arè, ta' wajib anèyat, ta' wajib apasa. Kèng sabbhân arè, majâr mud beras 7 on satengnga. Sebagian ulama 6 on satengnga. Satengnga kilo lebbi sakonè'. Sebagian 7 on satengnga. Syekh Hamid lèbât timbangan Madinah, 7 on satengnga. 7 on satengnga sabbhân arè bâgi dâri mèskèn. 7 on satengnga jiyâ rèmpa'an. Hah? Rèmpa apa? Ya, sekilo kurang sakonè', sekilo ini kan 1000 kan. Ada 750. 750. Berarti sekilo kurang sakonè'. Bân arè bâgi dâri orèng mèskèn. Dhâbuna ulama, sanajjhân rèng mèskènna sèttong, andi' tatangghâ mèskèn, bâgi kènè' bân arè. Nèka mon saompamana songkanna ta' bisa bârâs, bânnè ta' bisa bârâs. Secara medis kok mungkin bârâs. Amma sakè' sè ghi' mungkin bârâs secara medis, nah, èkèsaghi kènè' ka bi' ulama. Bâdâ orèng sakè', apasa lo' bisa, kèra. Kenapa? Songkan. Nah, ketika songkan memaksa apasa, dusa. Dusa. Jadi, ta' wajib apasa. Jadi, mon sakèng ghellâ' ghi' kongang bârâs, lo' ollè majâr mud. Tapè tinggal jhâ' papasa, kè. Kèng dhâggi' mon bârâs, wajib nyerra. Wajib nyerra. Lah, nang masalah nè, ya, tadâ' remma, tongghâl orèng sakè' emma. Naudzubillah, asam lambung. Asam lambung. Asam lambung. Ya, mon tang sampè' ka dârâ parah, paro-paro, èntar ka dokter. Panjhennengngan ka dokter, dâ' bhâreng sè bismillah, dâ' saè kabbhi. Silahkan tanyakan, Dok. Kami bisa apa napa bhunten apasa? Mon bi' dokter, sènga' jhâ' apasa. Maka wajib toro' dokter. Wajib. Mon lo' atoro' dinah kok dikella. Dusa. Sabbhân kani bhâreng, Ka'. Operasi, apa namanya? Katarak. Katarak. Bi' dokter sènga' jhâ' nyèddhingngaghi. Cengkal. Marè wudu, apa kabbhi bâdâ arèya, arèya kabbhi bâdâ kabâdâ kennengnga lagi. Arèya mao arè tamba. Ini Nabi tamba. Palonda awudu. Adâ' ghellem. Lagi lo' ngatèla. Lagi lo' bâr bânnèna. Dhâddhi, mon bi' dokter sè la kala parcajâ, sènga' jhâ' nyèddhingngaghi, maka jhâ' nyèddhingngaghi. Sènga' jhâ' apasa, maka ta' ollè apasa. Lamon panyakèt ghi' kongang bârâs, maka ghellâ' jhâ' apasa. Bâ' bilâ mon bârâs, saè. Anèyat napa bhunten jhelling sakè'. Mon sakè' muddik samalem, adâ' ellang sama sakalè panas. Ta' wajib anèyat. Tapè mon sakè' tongghâlla lambung, emma, rata-rata sakè' mon lo' adhâ'âr, kan dhika? Ngato-ngaton, malem sehat, ghi. Nah, malem wajib anèyat, sonnat asaor, nèka apasa, ghi? Parkara kol 8, kol 9 panas, peddhi, bahaya, ghellâ' adhâ'âr. La orèng alako kasar, èkèyasaghi bi' ulama. Bâdâ lèbât è nang Tuhfah, Allah a'lam, nanti nang Tuhfah Syamilah, silahkan ketik. Wah, nanti kula berapa ini, baru. Masalah mud jiyâ, Ka'? Hah? Mud jiyâ bisa papolong lagi nang budi apa? Ya, atorè, papolong è budi, atorè. Papolong è budi, atorè. Mon èpakadâ' apa pun bisa? Karena tidak ada sebab dua. Kalau ada memang sebab dua, itu nggak masuk, silahkan lakonè, ta' apa-apa. Kèng nèka mud nangkèn dâ' orèng mèskèn. Laèn bi' zakat. Zakat bisa dâ' ka orèng, dâ' ka orèng, dâ' ghellem, dâ' kèyaè, dâ' ulama, dâ' orèng sè nyambarraghi anu bisa zakat. Amma mud nangkèn dâ' orèng mèskèn. Lah, orèng rajâ lako bi' ulama èkèyasaghi dâ' orèng sè sakè'. Nah, ghellun orèng sakè' nga' ghellâ' kan ta' wajib apasa kan? Ta' wajib apasa. Tinggal jhâ' apasa, dhâ'âr mon sakè', kèng anèyat lem-malem mon sehat. La dhâggi' mon saompama naudzubillah lo' nemmo bârâs pas sèdhâ, ghântè'èn bi' mud. Ngartè? Jhâlèng-jhâlèng. Mon saompamana abâ'na andi' kasempadhân bârâs, kasempadhân bârâs, kèng lo' nyerra. Pas matè, ghântè'èn bi' mud. Tapè mon andi' kasempadhân sama sakalè asampon, ta' wajib, ta' wajib ponapa. Ta' wajib ponapa. Ta' osa bi' mud. Ajâ, mon ghâdhi' jiyâ mud jiyâ, Ka', sè la kala ghellâ' bâdâ kasempadhân untuk anu, untuk nyerra. Pas matè. Arè emmudin, mon andi' kasempadhân bârâs, wajib nyerra, pas lo' nyerra, ènthèng, wajib ghântè'èn mud, Ka'. Dâ' ahli waris. Ajâ, lo' kan tapi sè neng luar, Ka'. Neng dimma, neng Fathul Mu'in sè di Bisa pasè, èrèng, kalowar, La, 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 ammut, yâ. Ammut. Nèka ghâllu hokom orèng sakè'. La orèng alako kasar èpadhâ'aghi bi' ka'dinto. Dhâddhi, dâ' ka rèng-bhâreng sè andi' lako kasar, nomer sèttong wajib aniyat malem. Wajib. Neng kètab walau ghaniyan, bâdâ yâ, ngghi? Ah, bâdâ. Berarti walau ghaniyan. Engko' enga'. Iyâ, neng Buya, iyâ. Dhâddhi, sanèka rèng hokom, dâ' rèng-bhâreng sè andi' lako kasar, silahkan aniyat malem, wajib aniyat malem, kan. Pas silahkan alako dâri pagi. La, lo' ollè langsung moka, lo' ollè. Ghi' mon teppa'na abâ' ghellâ' mon ta' bâdâ la nyaman la kerrèng, lo' mampu ghulâ, yâ. Lo' bisa kompromi. Dâ' remma, silahkan moka, lo' dhusa, lo' dhusa. Nèka èngodhi, kaulâ bânta hokom ghâllu, Ka'. La, sabâgiyân nèka hokom sè partama, padâ ulama, sanajjân ghellâ' kèsè ghi' bâdâ. Lo' arapa, lo' arapa, silahkan. Hokom sè nomer duwâ' nèka lebbi sekken. Mon ghi' bâdâ sè èdhâ'âr. Mon ghi' bisa alako è bâkto malem, lo' ollè, lo' ollè. Nèka hokom nomer duwâ'. Tapè hokom sè partama nèka sè bânnya' èsebbhut neng Tuhfah, neng Sarba Fadl èsebbhut. Iyâ, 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 bhidhâ, iyâ lah. Antos turun. Dhâddhi, silahkan ollè aniyat, ollè moka ketika abâ' la mentok. Lo' dhusa lo' mampu, yâ. Lo' mampu. Karena kalabân kalakowanna. Tong lo' orèng ngaspal. Èngghi, mon kaulâ bi' sampèyan ghellâ' non obâng bâdâ, ghi, mereka kadhâng lè mèburu andi'. Makè andi' roma, bi' ulama, kakè makè andi'. Silahkan mon lako kakè la-kala, andi' lako kasar, pas lo' mampu alako, tapè èngèn kalabân niyat malem, malem bâto niyat, asaor silahkan, dhâggi' mon la abâ' lo' mampu, silahkan moka ta' parapa, kèng wajib serraè. Nah, bânnè bâ' wajib serraè, kodhu serraè. Pilihan terakhir nih. Pilihan terakhir. Opsi terakhir. Ah, iyâ, kodhu serraè. Apa mau dibenarkan orèng nyango alako tenaga kasar, nyango nasè' dâri romana, jaga-jaga tako' lo' kowat? Iyâ, iyâ, torè. Iyâ, torè, torè. Kèng abâ' rè sapora, sapora, sapora neng. Sapora kadhâng abâ' rè fekkèna kadhâng. Sè ngatela orèng nga' rowa kadhâng abâ' bâji' yâ. Lho, lho, bâji'-bâji' orèng. Iyâ, maksudnya. Asal kok as kadhâng dia tempuruan lagi kita. Iyâ. Kita ada fik di rajin tempuruan kadhâng. Dan teh kalau tako' orèng jula kalau lo' kella. Iyâ. Hah? Iyâ, Pak. Iyâ, anu. Mon bân, ya, bân la kena nasi, bân la kena. Wah! Pamit safar. Pamit safar. Iyâ. Kemma? Dhâddhi hokom ka'dinto, ghi. Arè Tuhfah, Mas. Oke. Nah, bâdâ kè amal, wala bâdâ, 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 bâdâ. Iyâ, neng anu, mènta rajâ berarti. Iyâ, lekar kadi bâgi, burung dia bener tak? Terros. Terros, baca. Mas'alatun la yajuzul fitru li nahwil hasadi wa judadin nakhli wal harrath illa idza ijtama'at fihi syurut. Wa hasiluha kama yu'lamu min kalamihim sittah. Alla yumkina ta'khirul amali ila Syawal. Iyâ, iyâ, sè èkala' bi' sebagian ulama, sè kena gitu. Dhâddhi mungkin bisa alako malem, kodhu alako malem, kan? Iyâ, satèya kan di aspal lo' bisa, la kodhu satèya. Paham. Kan alako. Paham, terus. Iyâ. Nah, satèya tuh. Lah, berdiri ya, Bos. Baru boleh, Bos. Wa ayyata'adzdzara al-amalu lailan. Nah, lo' bisa, kodhu sèyang, satèya tuh. Nah, lah, makan, nah. Bâdâ asma, asma. Bâdâ ibarat bânna', bâdâ bânna', bâdâ sonna', rè sebbhut tapi ka bânna', iyâ bâdâ iyâ. Terus, Kak. Terus, lo. Wa lam yughnihi dzalika. Fa yu'addi ila talafihi aw naqsihi naqsan la yataghabanu bihi. Dhâddhi, engko' mon lo' alako, engko' rogi. Rogi sè lakar leppes sè lobâr. Engko' mon lo', arè buru iyâ lagi. Arè pergi sè ulama. Sè ulama. Wa yashuqqa alaihi shawmu masyaqqatan la Kodhu abâ' lo' bisa, engko' mon lo' ngènom lobâr, engko' lo' mampu. Bi an tubiha at-tayammuma awil julusa fil fardi khilafan li Ibni Hajarin. Khilafan li Ibni Hajar. Dhâbu sè nomer duwâ' sè abâ' berrâ', bahwa pertama, kakè mon lo' apasa, engko' mon sampè' apasa, engko' rè sampè' jhâ' sèngè abhâjâng lagi toju', jhâ' sèngè awudu kodhu atayammum, buru kakè ollè mokka. Arè sè berat. Ya, maksudnya khilafan li Ibni Hajarin, arè ada Ibn Hajar maca syarat ijab. Bahkan sampè' bâdâ obhângan ketika andi' pèssè, ketika lagi alako syakko, silahkan. Bener lebih saè, Kè. Artinya lebih banyak ètoro' dâ' orèng tèmbhâng orèng apa 11. Pas, ya, wa yanwiya lailan. Wa yashabu, ya. Wa yashabu shaiman. Fala yuftiru Wa yusbihu. Wa yusbihu shaiman. Iya. Wa yusbih. Nah, wa yusbih. Iya, iya, shad ha ba. Terus? Shaiman fala yuftiru illa inda wujudil udhri. Iya, dhâddhi kodhu apasa ghâllu. Dhâddhi dâ' rem-bârem sami lako syarat, aniyat, apasa, mangkèn mon berrâ', silahkan. Iya, tapi wajib sè anu, Kak. Sè kodhu paènga'. Wa yanwiya tarakhus. Ah, nèka lerres. Èngèn la, èngèn la, nèka penting. Dhâddhi, orèng sè andi' kalakowan ka'dinto, ketika panjhennengngan ta' mampu, silahkan moka, tapè mokana bânnè aniyat ngèco', ghi. Aniyat tarakhus, aniyat engko' ollè keringanan dâri Allah Ta'ala. Padâ bi' orèng ajhâlânan juga. Orèng ajhâlânan mangkat sebelum subuh, ya, torè moka, tapè sè moka jhâ' aniyat ngèco', ghi. Dhusa. Aniyat tarakhus, apa namanya tarakhus? Kemurahan. Ngala' kemurahan. Ya, iyâ, kok ngèssè'è rujinanè, ya, Bang. Pasal marè masalah bahas pasa, pas bâdâ pertanyaan. Tèkon sareng Bapak Fadol, tèkon neng, ana, bâdâ bânnya', bâdâ apa, bâdâ sodin. Nah, iyâ, dah. Ya, masuk, masuk. Terus, terus. Pak, bâdâ pertanyaan dari Pak Mudi. Kadhi ponapa, yâ? Samangkèn nèka musim panen. Kabânnya'an dâri yang depan ka'dinto madâteng orèng Jhâbâ. Iyâ, iyâ. Terus, terus. Kalau madâteng orèng Jhâbâ, saka'dinto la terkenal lo apasa molaè dâri lagghu. Langsung la roko'an anu. Dâ' nèka sampèyan jhâ' berri' roko', jhâ' berri' anu, bingko roko'. Jhâ' berri' aèng. Lah, ompamana pas apa? Pas ompamana orèng Madhurâ la konèng orèng Jhâbâ nèka, yâ. Lah, kalau sanget mon bâdâ sabâ, pas terri, panas, kan. Kan kita tahu. Bâdâ orèng la kalau apasa. Iyâ. Diarahkan, sampèyan apasa. Iki ollè moka, berri' cara. Iyâ. Bânnè aè poso bi' rèng-orèng maksudnya. Boleh, saya pakai. Orèng mandi lah. Ya. Hah? Ngerti ya, Pak? Dhâddhi bânnè, Pak, oh, la ngèghâ kolo' menapa? Sasè, iyâ, sanya dingkake. Artèna, silahkan bicara panjhennengngan, niat, asaor, dhâggi' apasa, dhâggi' mungkin karena lo' kuat, lho. Mungkin kuat ollè, Kak. Buru lo' kuat, silahkan. Tapi wajib sabar. Iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Sè Apa? Maksodda engko', kadhi ponapa, yâ? Èngghi mon nèka enga' napa sarana? Èngghi engko' la kala bânnè orèng lapangan jiyâ, Kak, tidak pernah merasakan, yâ. Èngghi yâ la iyâ jiyâ, Kak. Èngghi saèna sampèyan jâwâb, la jhâ' aberri' nasè', jhâ' adhigghâl nèka napa' kamokaan, yâ, nyango nasè', Kak, kassa. Lah, amma soma orèng la kala apa sanadinna, apa èberri'in, nèka ta' kèngèng, Kak. Yâ, ini, yâ, ana alal ma'asi maksiat. Dhâddhi mungkin la kala ghellâ' tokang, la kala lo' apasa, lo' noro' aturan para ulama, maka ghellâ' di tuan rumah lo' rèng-kèrèng. Iyâ. Aberri' orèng lo' apasa ghellâ' dhusa. Dhusa. Nah, ka'dinto ketika noro' dâ' aturan para ulama, kita punya solusi. Kèngèng la, nèka wajib seraya. Terus? Ya, kan ghellâ' sorohnya tarakhus, Pak. Kamaridin aradal fitra lil maradi, fala budda an yanwiya bi fitrihi ar-rukhsata aidan. Nah, wa alla yaqsida dzalikal amala wa taklifa nafsihi li mahdit tarakhusi bil fitri wa illa imtana'a. Iyâ, la ollè, ghi. Dhâddhi syarat nèko kodhu bhender, pas kodhu niat tarakhus. Iyâ. Kamusafirin qasada bi safarihi mujarradar rukhsati. Palèng nyaman maktab samila. Maktab samila dulu, boleh. Tapè laènna ipun, arè ipun. Arè la, maksud kok, fa haitsu wujidat hadhihi syurutu, ubihal fitru. Iyâ, kita bonor dua lo. Sareng dua kantong. Sawa'un kana baca, baca. Nah, sareng dua kantong. Hadis malarat lo. Iyâ. Hadis malarat lo. Ada Lil kitab pesan. Iyâ, iyâ. Iyâ, jadi mana, Bang? Wa yalzam ahlal amal. Ah, iyâ, iyâ. Wa yalzam ahlal amal masyaqqi, iyâ. Terus, asyaqqah, terus. Fi Ramadan kal hassadin wa nahwihi. Hassadin. Iyâ. Tubitun niyyah. Tabyitun niyyah. Wajib aniyat lemah-lemah. Tsumma man lahiqahu minhum masyaqqatan syadidatan afṭar wa illa fala. Wa la farqa bainal ajiri wal ghani wa Arèya, wa la farqa bainal ajiri wal ghani, kakè. Wal mutabarri. Wal mutabarri, baik ghellâ' kakè alako mènta ongkos otabâ kakè Wa in wujida ghairuhu. Wa in wujida, arèya, arèya. Wa ta'ti lahumul amala lailan. Wa ta'ti lahumul amala lailan. Iyâ, sedangkan kan aspal kan ada, kan? Sanajjân kakè bisa alako lem-malem. Iyâ, iyâ. Wa ta'atta. Iyâ. Wa ta'atta, iyâ. Iyâ. Wa illam yata'atta, mon bâdâ lemah. Illam yata'atta lahu lailan. Ha. Illa. Illa. Illa mungkin bisa alako malem, waktu malem, gitu. Anu, iyâ. Kan jârèya kan pekerjaan mah bisa dari bos lagi terus. Jadi, kakè alako entar kalebet, nanti malem di mana? Iyâ, Pak. Iyâ, Pak. Jadi, ringkes, bismillah. Ringkes, agak itu, teman-teman. Mas, iyâ, iyâ, gimana, ya? Hah? Walau tawaqqafa kasbuhu li nahwi quwwatihil mudhtar ilaihi. Huwa au, apa ya? Mamunuhu. Mamunuhu ala fitrihi jaza lahu bal lazimahu inda wujudil masyaqqati al-fitr. Iyâ, lagi. Jadi masalah ini masalah Tapi, lakin biqadri darurah. Iyâ, artèna ketika arep bhâreng ka'dinto teman-teman mempunyai pekerjaan, peduli, pekerjaan silakan lah, ha. Ini hasil. Silakan, silakan. Orang ingat memang. Pengen lah, kita pekerjaan berat, pekerjaan berat, aspal, tukang, silakan lah. Mungkin ghi' bisa ta' moka, ta' ollè moka, ghi. Lah, mungkin la abâ' kèya, ghulâ ngolok moka, ta' ceggen, ta' bisa. Ha, èyatorè moka, tapè saradda aniyat lemma-lemma, asaor èyatorè sunnat, pasa-pasa, dhâggi' sanabâ' taseggen lo' bisa kodhu moka, èyatorè moka, bân sè moka aniyat ngala' kamora'an dhâri Allah, pas wajib serrè neng laèn arè. Nèka wajib. Ajâ, serrèna dhuli-dhuli. Hah? Serrèna dhuli-dhuli. La, la, wajib dhuli, karena bâdâ motor. Tapè carana moka jâ kan bâdâ adu kali. Ollè ngakan è pinggir embong, ollè. Iyâ, mon orèng manja' di makanan pinggir embong, pon. Tengah sahabat, ya. Laènna mon orèng Leres. Leres, leres. Dhâddhi, reng-bhâreng sè andi' kamora'an ollè moka, toro' etika aturan para ulama, sanga' jhâ' ardhâ'âr neng hayala, apa namanya? Umum. Tempat-tempat umum, karena itu menyebabkan fitnah. Sampèyan musafir, ya, tapè buru-buru nyerrem neng mobil. Nyerrem neng mobil. Biar tidak mengganggu orang aktivitas orang sè apasa. Wala hadza, wallahu subhanahu. Enga' kemmut, ya. La, la. Kemmut, ya, engko' la-kala nerrangngaghi, sembut ka'dinto saèstona 7 ons satengnga. Namong sabâgiyân urutan kaulâ bâdâ sè nganjurraghi mungkin na' sakilo. Iyâ, lo' ara aplikasi, ya. Aplikasi. Oh, lebbi lo' ara, solo lè sekolah. Mari, mari, ya. Hah? Mari, mari. Wala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala. Selangkong sadhâjâ bareng-bareng, insyaallah, du malem, malem nè roma bâdâ holan, kalabu Sayyid Muhammad. Anu, ya, pertanyaannya. Oh ya, ada pertanyaan boleh. Iya, iya, bener. Iya, omongan ini, ya. Anjay. Fata-fata boleh, kalau gitu. Bener. Bener, ya. Masalah orèng lakè binè. Fata, ya, Bro. Iya. Orèng lakè binè, ya. Satèya sè lakè, Kak. Sè lakè lo' anafaqai. Sè binè rèya lo' musus. Anu kè lo' anafaqai. Anu kan lagi bisa ngangka' ka hakim. Kan iyâ, kan? Iyâ. Lah, satèya bârâ ngangka' ka hakim, artinya satèya sè lakè lo' bisa anafaqai, tingkah hakim rè imma bi iqrarihi, iqrarihi anu lakè, wa qula kalau bisa anafaqai. Otabâ bayyinah. Syukur. Iyâ. Dah. Satèya iqrar lo' mungkin, cè' la tokar kan, iyâ kan? Lo' atokar lo' mungkin, bayyinah lo' saksè, apa, iqrar lo' mungkin. Satèya saksè. Lah, sè tanya'aghi ko' neng masalah saksè. Satèya sè binè, ngono ko' sè binè, ko' maca apa, Bos? Kaulâ lakè bâdâ nèka, bâdâ nèka. Artinya saksè dinna' apa kodhu ngatèla', apa kodhu Samè, Bos. Lah, satèya kan masalah kan ini ada. Pertanyaan anu ya, sewa, sewa ki ini ya. Lo' ngotèla' sè dâlem roma. Kè, pas carèta ka Fawaz. Ko' ya, anu, ya, bukti ko' atopal, la Fawaz ko'. Ompama ko' Fawaz nèka bhâi saksè, apa rèya maso' saksè sè ètolak, sè syahadat zur? Ajiyâ èngè'è lo' atanafakèn, ranca'èn ghâllu jhâ' pagundhâk ngajhi, yâ, aramè lo' anafakèn sè lakè. Iyâ, kan engko' kan ngoca', la sè binè' lo' nusus. Itu kan Ini masalah nusus, lo' nusus. Èngèn, èngèn. Mana bahas deh, yâ? Sè lakè lo' anafakèn. Lah, nèka tanya'aghi, anapa mè' lo' anafakèn sampèyan? Mon sè lo' anafakèn kèng dolim, kèng dengki, pèssè bâdâ. Iyâ, kenapa nanti? Lo' lè angka' ka hakim. Lo' lè angka' ka hakim. Pas telak ka hakim lo' sah. Sè ollè ghellâ', rèng binè' naklèt karna ghellâ' lo' ènafakèn, mon an faqrin, fakir, lo' bisa. Buru lè mèlo telak ka hakim. Kalabân catetan sè binè' lo' molaè ka romana, lho. Lo' nusus, pagghun bâdâ romana, Ka'. Dhâddhi, kontègghâ, mon bâdâ roma, pas lakè' lo' mèskèn, lo' andi' pa-apa, makè sè bherrâs lo' bisa bâli ka sè binè'. Tello arè, Ka'. Iyâ, tello arè. Sè binè' silahkan dâ' hakim. Mènta telak ka hakim. Tapè kalabân saksè dinna'. Hakim bâdâ saksè. Amma sè binè' molaè ka romana, mènta telak, tapè hakim telak, lo' sah telak ka hakim, karna nasyuz. Lah. Oh, nèka nyaman, Kèyaè. Napa sè lakè' pas kaulâ nusus? Sampèyan mengatasi masalah dengan kesalahan jhughân. Sè lakè' sala lo' anafakèn, sampèyan sala molaè ka romana. Lah, sè tidak mau pakai jalan keluar, kan? Dhâddhi, èngèn, dhâddhi kana' rèya, mon sè lakè' ghellâ' pèssè bâdâ, alako bisa, artèna bâdâ sè nafakèn, lo' nafakèn, bânnè taklid aja syiqaq, lapor ka hakim, kè, kè bi hakim. Yâ Allah, fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, polong. Yâ, ana' lakè' kakè lo' abâlânjhâi, pèssèna bâdâ. Iyâ, jelas, dia masuk ke situ. Iyâ, bhender, kè, paham. Mon bisa, hakim ranah kriminal, bânnè ranah taklid dinna', bânnè ranah fasakh, tapè kriminal. Olok. Polisi di Tèmor Raimbong jhughân ntoles, olok di, kan jaksa ya. Olok, paksa, kala' pèssèna bâgi. Bâjâr kè otang. Lah, sekian, Bang, nak. Islah, mon lo' bisa islah, è dinna' ollè menang. Lah, sekian. Ini lo kan agak empat. Tapè nèka bânnè hakim sè lakè'. Iyâ, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Arèya kan mon neng anona bâdâ dâri pihak sè lakè', pihak sè binè'. Kan iyâ. Amma dâri pihak sè lakè' sè binè', yâ, arèya kan lo' bisa nellak. Kecuali lagi kan hakim. Satèya la dâri pihak engko' bi' pihak tang lakè' rèya ompama nellak. Mangkana, wa, in yurida islahan, kan iyâ. Sè jhâng tang keluarga. Paham, jhâng, paham. Jhâng keluarga sè lakè'. Artèna lo' bisa becek. Oh, bisa. Waktu nellak. Tapè sè nellak bânnè hakim. Jhâ' bu duwâ', sè pertama, pon hakim, sè lakè' ngoca'. Sè lakè' ngoca', "Ayo, telak, hakim lo' bisa." Jadi, na' hakim lewat sah. Bânnè hakim lo', nèka keputusan lo' nèka tegesan nellak hakim nang masalah siko. Iyâ, Ustaz, kok neng siko kerja kan hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, bisa keluarga dari dua belah pihak, kan? Iyâ. Mon dâri Iyâ, mon lo' endâ' akor, lo. Iyâ, maksud kok Lagi ollè nellak sè lakè'. Lah, sè lakè' lo' nellak, Kak. Sè lakè' lo', iyâ, iyâ. Lo' endâ' nellak. Kenyataan, mungkin, kenyataan. Suramadu. Lah, pura. Kan endâ' nellak. Jadi, kesadaran ketika ghellâ' sè lakè' lo' endâ' nellak, hakim lo' andi' keranaan, lo' andi' kapasitas nellak, karena bânnè jalur apa, jalur fasakh. Nomor tong kesadaran, sènga', sènga'. Jhâ' kor-sokor rèng lakè' ka lakè'. Arèya lu diadâ', awwal diadâ'. Ada kita mata Bapak Doli fasakh. Bân fasakh ada hakim lo' bisa, bisa bikin muhakkam. Entar orèng alim, bisa pas setengah, angkat dâri hakim, soro telak. Ada bisa. Pas ya, ada ustaz. Jadi, hukum mesti bersolusi, kèng sedia jalur tengah di mana? Ngerti, Bang? Ya, karena kita menzalim lo' bisa taklid. Adzulmu ranah sibuk, ranah kriminal. Faqad huwa qatlu kasar. Ya, sè lakè' mokol, sè lakè' sengki pas binè' naklèt, ta' essa telak ka hakim. Mazhab Syafi'i lagi ngèn. Mèlana solusi pagghun bâdâ, èntar para ulama sè la kala bânnya' asumsi hokoman, pikir bâdâ jhâlân mati luar mazhab, karena kodhu kè, nèser rèng binè' ngarè ka. Zalim rèng lakè' ngarè. Mèlana kesadaran, kesadaran, arowa, mon abahas sebelum terjadi nga' rèya, palebbhâ abahas, "Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluquhu." Sènga' jhâ' kor-sokor orèng kamanto. Malè lo' ta' è budi. Ya. Bener, bener. Orèng lakè' bagus. Iyâ, bagus. Iyâ, orèng binè' sè saè. Saè. Berarti masuk ke pasal, ke sikok, ya, Kak? Masuk ke sikok, ranah kriminal sikok. Kata gas hakim bi' Polres. Iyâ. Kelentong, kelentong. Wallahu a'lam. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillah. Amin, amin. Mari, Pak.